Croeso mawr, Mr Gething, chi sydd bellach yn llywyddi, arweinydd di cyntaf Ewrop, yn brif weinidog newydd Cymru, am beth gwych, peth addawol, rhywbeth positif ac iach. Felly croeso mawr, Mr Gething, pob lwc. Just un peth bach. Please gadewch ni weld eich WhatsApps. Mae'r wlad I gyd eisiau golwg. Rwy'n siŵr nad damwain oedd ei dileu. Mae'r peth yn hollol amlwg. Wrth gwrs, rwy'n deall, rwy finnau hefyd yn dileu stwff pan rwy mewn trwbl. Ond nawr eich bod chi yn y sedd fawr, mae na man I ni weld y cwbl. Chi enillodd, Jeremy gollodd, chi mwy neu lai yn saff. Felly ewch i'r bunalgylchu, a thon ni'r negeseuon mas o'r gwastraff. Mae'ch y pwyntiad yn un hanesyddol ac mae'r Gymru'n oren ni'n gynhwysol. Ni just eisiau gwirio fy'r boi ni di hirio, heb wneud dim byd anfoesol. Mae'n anodd bod yn wleidydd ac osgoi gwneud dim di synwyr. Bron mor anodd ag osgoi, masif gang o ffermwyr. Nid beirniadu ydw I, mae'ch syniadau yn glasuron. Rwy'n hoffi unrhyw wleidydd sydd am ddatganol i'r goron. Ac os oes angen syniad am ryw Gymro I fod yn frenin, mae gen I gynnig cwbl wych y digrifwr Steffan Alun. Felly cliriwch eich enw, profwch eich hun ac arweiniwch ni am flynyddoedd. Jyst gadewch I ni weld eich WhatsApps ac addalwch 200,000 o bunnoedd.